reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, apela ba funsionáriu públiku atu labele aproveita uza patrimóniu Estadu hodi tula família ba finadu iha foho. Relasiona ho loron boot Matebian nian ne'ebé besik daudaun, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál alerta ba públiku, liuliu funsionáriu públiku sira, atu labele utiliza karreta no motorizada Estadu nian tula família ba munisípiu. Deputadu Antonino Doutel Sarmento rekoñese, povu Timor-Leste maioria kristaun katólika. Kulturalmente, kada tinan Estadu no governu sempre fó pontu toleránsia atu ema hotu fila ba ida-idak nia knua hodi selebra loron Matebian nian. Tanba ne'e, aproveita oportunidade ne'e, husu ba funsionáriu públiku sira atu viajen karik uza veíkulu privadu, no labele uza patrimóniu Estadu nian halo viajen, inklui labele aproveita uza hodi tula família. Povu maioria kristaun, kulturalmente, tinan-tinan tama ona ba loron finadu, ema hotu, governu, Estadu tomak, sempre fó férias ba funsionáriu hotu iha nasaun nia laran. Para ema hotu-hotu hakarak fila ba sira-nia knua, ba sira-nia sukus ka munisípius, atu selebra loron Matebian nian. Entaun, aproveita oportunidade sira hanesan ne'e, iha férias. Ita mós husu para oinsá maka férias sira ne'ebé mak ita-nia governu fó sai husi kalendáriu sira. Husu para funsionáriu hotu-hotu atu ba munisípiu karik, uza veíkulu ka motór privadu sira para bele oinsá ba selebra. No husu para evita labele lori patrimóniu Estadu sira, para iha momentu sira hanesan ne'e atu tula fila fali família ba iha selebra loron Matebian sira. Ita husu para hotu-hotu respeitu ba regras, ba lei sira ne'ebé maka governu rasik hasai ona atu oinsá maka iha kada loron boot sira, inklui loron finadu ne'e, ita-nia funsionáriu sira tau respeitu ba lei sira. Hodi la uza patrimóniu Estadu nian ba asuntu familiár nian liuliu iha loron finadu sira ne'e. Enkuantu deputadu Mateus da Cruz de Carvalho reforsa, importante tebes ba funsionáriu públiku atu respeitu no kumpre lei ne'ebé iha, hodi labele uza patrimóniu Estadu ba asuntu familiár. Ne'e ha'u hanoin importante tebes ba funsionárius públiku sira, sira hotu-hotu para depois ita kumpre lei ne'ebé ke agora implementa hela. Patrimóniu Estadu nian ne'e la'ós patrimóniu privadu para depois ba loron feriadu ne'e ita uza ba tula família ba hodi tuir ne'e. Ne'e patrimóniu Estadu, liuliu ba karreta sira, motór sira ne'ebé pertense ba governu ne'e, liuliu rai hela para ita uza, para depois hodi difikulta sira-nia an. I ba karik, ba feriadu karik bele kondús, se uza motór karik tenke ho kondisaun ne'ebé di'ak, tenke uza kapasete, tuir regras tránzitu nian tenke kumpre. Labele dehan katak tanba polísia la iha be, ba koko hakarak. Polísia la iha ne'e, mate ne'e ita mate, terus polísia mate lae. Labele tanba polísia iha mak ita tau, tanba polísia iha mak ita tau regras nian, aplika regras, la'ós tanba polísia la iha. Ita aplika regras, tanba ita polísia fó ida-ne'e para atu salva ita-nia vida, la'ós salva polísia nia vida lae. Ema ita atu férias karik, ita la'o kondisaun di'ak, labele lanu, ho kondisaun ne'ebé ke di'ak, para depois salva ba férias karik, ho di'ak. Entretantu, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál mós rekomenda ba motorista transporte privadu sira atu tula pasajeirus tuir kapasidade karreta nian, no tenke kontrolu no kuidadu transporte ne'ebé kondús, nune'e labele hetan dezastre ruma, no to'o fatin iha seguru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.